Mına ola torpoq ötө çoң, sındı torpoq eкен, ha? Qanchaga berip aytadi şunda? Bu açken da. Ya mına ana. Hazır. Mına ana. Kim isteydi? Şu isteyi. Mına qarab turgan jigit özü күчтүү багып тур. Молодец. Бүгүн 26-январь 2022-жыл бул Жаңылокат мал базары тумандар. Ушул жерде Жаңылокат мал базарына кирген эркек ургачы торпокторду, кунажындарды тартуу менен баштайганда сиздер биздин чыгарылышты акырына чейин көрүп туруңуздар. Анда мына ушул торпокту билейинчи. Алдыңызбы, саттыңызбы? Жоқ, просто кызыктын билейин, канчага алдыңыз же канча багылдыңыз? 26.000 kilogram. Эркек экен, а? Эркек торпок. 20 болмайды. 30га бербейби? Турфатындагы азыр гаплашып берейин деп. Жүн өзгөчү экен. Кайсыкама? А. Я болду. Кайсыкама? Жакшыбы? Өзү турмакмын. Универсал. Ота жол керек. Onlar bu kozardı, anda erkek uğraş torpoktor tartım men başlayın. Sizler videonu çıkarılıştı buldum. Жақсы класс деген белгіні бастырасыздар. Анда бау болып отқан жерлерді тартайын. Так. Нашыл торпоктор азыр бау болды ау, қаншадан беріп едіңіз? 61 мың берді. Екеуін 61 мың. 61 мың екеуіне, өте жақсы. Жайтым бол, 500 сом беріп көрді. Мынау далдалчылардың әліке жаш далдалчылардың бірі екен, әліке жаңы өсіп отқан далдалчылардан. Қайсы бау болды, де? Адилет? Адилет, қайсы бау болды? Қайсыға? 46-ға? Жаш далдалчылардың бірі. Базардағы әліке қанша тондар аз мынау. Мынау бұқаны живой весін көрелікші? 553. Қана көрелікші қанша шықты? 553 килограмм. Бізге живой веске Таразда келіп қалды туғандар. Жаңын оқатқан? 553 килограмм. Еме бұл Герафорд. Қандай олып қалады емі? Бағалаштыңыздар бі? Ем бұл. Бұл таразыға қандай алды емі? Шығып үші? 50 сом еле. 50 сом еле? Көчме таразы. Көчме таразы кен, а? Жасапсыздар да? Қаншаға чейін көтереді? 1 тоннаға чейін? 3 тонна. 3 тонна. Қызықшылыға мен дағы бір шығайын, а? Çıkça. Мен дағы бір шығайын шығына. 91 килограмм. Өзім дағы 91 жылық болам. 5 дағы ұшал. Бой ғана тура келіп айтта кішіне. Бой кішіне. Менен 2 келеді. Мен 48 келем. Ана işemezsin. Бәке тұғана. Живой вес шығып қалды. 53 килограмм. Жақшы лекес, жақшы. Жақшы лекес, қараң. Сені оқуым ғой. Анда біз ұлан төрелі. Азыр мұшыл жерде. Бауылды да? 64 достабек. Бауылды қышыла? Қачы бердіңіз? 55. 55 мың. 55 мың тұрғандар. Үшу бауылда да? Қаншы беріп етесіз? 37 мың. 37 мың. Өте жақшы. Базар қызуы да өте. Қанша дедіңіз мұнаны? 30-37. Алдыңар ба? Алынды. Қаншаға кен? 29. 29-ға бір көріп қойды шына. Жақшы нәрсе алыпсыз, Урбачы кен, а? Урбачы, 29 мүнге. Көрдіңіздер? 29 мүнге. Ойларын күн қалды ба бұзаға? Улан тәрі өстіңдер. Бүгінгі шығарылышты мен сіздерге қолдан келішінше қызық тұрақлы тартып беріне әрекет қыла берейін. Ерке ұрғаш торпоқтардан башталып қалды бүгінгі шығарылышымыздың жаашы. Торпоқтардың бағасы қаншыдан кен? Қаншыдан кен? 25'ten. 25'ten. Бұлар еркек оқшайды, а? Еркек торпоқтар. Азыр ұрғаш торпоқтарды қадам өтөз. Арнан кен құнажындарды құндауыз.
Onu tartışıp koyun tek bir. Kimdi? Oğlan. Ha, az sonra koyuyorum ha. Buna urgaç okşayt menimçe. Erkek. Qancha bermadingiz? 23 ga. Erta menenki bozorda o'ta qiziqli bo'ladi turib. Berekali. Erta menen kuchli bozorda bo'ladi, biroq bilmayman ha. Erta menen kuchli savdo bo'ladi. Şu adamlardı ki şunca bağlı. Bazı neme kılgandık. Neme kılış için. Ömrünün bunda çok turistler. Verişim gerek. Qanchaga berib aytadi? 16 jar. 16 jarım. Urg'ochi bu? Urg'och. Urg'och. 16 jarım. Mana erkek turmoqlar tarafqa urg'ochni turmoqlar tarafqa o'taveradi. Aka qarzdan da turmoqlarda. Buna eko Juna 55 mi? Juna 55 mi? Qancha bermadingiz? Bozor bo'ldi ha? Bozor bo'ldi ekan. Qaysilarda? Uchovini 50 ga qo'yib berdi so'radasizlar. Cana bir tartışıp koyun. Aqtu? Nima? Ko'raver ama yaxshi bo'ladi. Qanchaga bu? Aman bir vaqt bir cho'p yegan. Qancha? Yaxshi ko'rgan. Ha? 25. Urg'ochi erkakmi? Urg'och ha? Turmoq bozorida fatura qaralaymi? Qancha bu? Ha, 15 lekam var. 15 kim var urg'och. Dinkana biroq ha? Din kerak. Jana, narxisicha? Aytmading bana? 18 ga kelsa berib. 18 ga kelsa beriladi. O'ta yaxshi. Bugun torpoqlar o'ta ko'p kirdi. Hozir bo'g'ilotgan yerlar bo'lsa da ko'rsatayin. Qaysi bo'g'ildi ekan? Bu koyatadi. Mana shu bu o'tadi. Ha, narxlarku ha? Saralar. Ko'ramiz onda. Mana saralar bo'g'ildi bilsa, ha? Shu qanchaga bermaydi? 22.500. O'ta yaxshi bo'g'ildi. Ular ham bozorda o'z yaxshi savdo qiladi. Siz oltasizlar, ha? Yaxshi, urg'och turmoq. Yaxshi bo'g'ildi. Bozor ichida oldingi bog'larni bergan. Siznikicha qancha dedingiz? Men 25 da otam. 25 ming dedingiz, ha? Juda yaxshi. 20.500 ga bermay qo'ydingiz. Qaysilar bo'g'ildilar? Assalomu alaykum. Nimalar bor? Qaysi biri? Bordi bu. 25. Nima? 25 ga. Urg'och turmoq. 25 mingga bo'g'ilibdir. Torpoq çındığında öte köp, 20 ming, 25 mingden 15 ming so'mdan boshlab yaxshi torpoqlarni olsa bo'ladi. Qonajning jaqlariga o'tayvermayman. Bu chiqarishlar men buqalarni o'zimcha tortib beraman. Mana qashqa qancha ekan aka? 30 ming kam bor. Qancha berib edingiz? 24 ga. Yaxshi bo'ldi. Saqolni turpoqlarni tortayapsiz. Ulan berki qancha ekan endi? Boz. 55 da otam. Juna 55. Yaxshi aytdingiz, ha? Yaxshi. Jo'nda aytdingiz. Bozor qancha baho berdi? 47 verdi. 47 berdi, ha? Yaxshi. Bozoringizda bersin. Ha, buni oldi qashqa ekan. Siz bugun to'g'ri qashqa qilmoqsizlar. Bu qancha ekan aka? Bulda 30 ming ekan bor. O'ta yaxshi. Bulda qashqa ekan. Buni da qo'shib ketayin. Buni qancha dedingiz aka? 45 ming. 35. Ha, 35. Stresslar alashdim, ha. İşler yaxshi ekan? Yaxshi. So'dan oltasizlarmi? O'ta yaxshi. Buni o'tirib qancha ekan aka? Qaysi biri? Berkisi. 35 da otam. 3 o'tanglar, 4 o'tang 35 dan. Ha? 35 dan. Qanchadan berib qo'ydingiz? 28 dan, ha? 28 dan. O, yaxshi netsa ekan. Vit bor ekan, vit bor ekan-da. 35 ming kam bor deydi. Bak, bunlarning jaqlarga o'tib ketaveram. Cho'ngroq bunlar. Shu pul sanagan yerinden bileyinchi, qaysini sapdingiz? Mana. Ha, buna sarını var. 32.200 32.200 ga ketdi. Umraga ketgan ekan, egasi, so'g'in odam. Ha, to'g'ri. To'g'ri? Umraga So'g'in odam ketgan ekan. So'g'in odam. Buni qancha dedingiz? 36. 36 ming, ha?
Өте жақсы, содаңыздарга береке. Эми бир аз чоңураак кунажындар жака өтөм. Мына 15 ака, мына кунажды канча дептир? Сиз бир чекерак жылуулашпы сиздер суранчы? Чоңураак кунажын экен. Канча дедиңиз ушуну? Buni 62 deb atamiz. 62 boozбу? Yo'q, kam bo'ladi. Yo'q, boozбу? Yo'q, qisir. Кысыр, 62 миң кеми бар экен. Hali to'paq deysiz. Ошо жаш экен, Жаш. Yo'q da. Сыны бар экен, Сыны бар экен. Оп. Ассаламу алейкум. Иштер жакшы экелер? Бабылдата бербиз, Кайсы бир бабылдат? Кашкаба? 30га бербейт ал. 30га бербей. Базар эртең менен базар өтө кызык болот тугандар. Өзүңүз канча дедиңиз ака? 36 деп. 36 дедиңиз ба? Өтө жакшы. Базарыңыздарды берсин. Соодаңыздарга береке. Бардыңыздар үмүт менен алып атасыздар, сатып атасыздар. Соодаңыздарга береке берсин. Кайсы бабылдат экен, Кайсы бабылдат, таксырым? Мынабы? Сары, канчага бербей атасыз? 40 дейбейсиз. Канчага бербей атат? 35. 35 миңге. Өтө жакшы. Кунажын базары. Бул алки өтө сындуу, энчи кыла турган кунажындар экен. Могу жакшы кунаж экен. Мунабы канча экен? Sota bermeysin be hacı. Таксырым мына канча экен? Канча экен мына? 50 дейби, 50 дептир. 50 миң. Базар için аралап, biraz жышыраак жайгашкандыктан жакшы көрүнбөй калышы мүмкүн. Содаңыздарга береке. Кайсыга бердиңиз? Экөөнү. 95. 95 миң. Biraz алыстап көрсөтүп берейин. Мынакей. Азыр да артынан да көрсөтөм. Мына аланы канча дедиңиз акам? 90 миң. Өзүнбү? Бооз кысырбы? Кысыр. Сабагысыз, Тегиздеп койсуз, көстүн. Сөр болуп калды. Даярдап койсуз, Мына экөөн 90 канча берди? Экөөнү 90 канча берди? 90 миң. Жок, берейин ала, кичине бериндер берейин. Nasıl ötüp geçip olsa anlamar ağaken. Bir çok Тугандар. Азыр. Кайсыга бердиңиз таксыр? Аллагабы? Мындай көрөлчү, кичине мындай артын көрүп койла. Канча бердиңиз? 65 миң. 60 миң. 75 миң. 75 миң. Өтө күчтүү бой өттүрөй. Жоқ эле жөнлө. Бопта келерсиң. Соёт кестер да? Союңга. Мына дагы жакшы нерсе экен. Канчага дедиңиз акам ушуну? 90 миң. Бул дагы сыны бар экен тугандар. Сыны бар экен. 13 миң кой мен сиздерге торпокторду, кунажындарды колдон келишинче билип өттүм тугандар. Биздин чыгарылыш жаккан болсо класс деген белгини басасыздар. Мына базары кызып кетти. Базары кызып кетти. Базары кызып кетти. Бирок өтө багып турду. Жакшы багып турду. Артка көрүнүштөрү да жакшы экен. Канчага бербей койдуңар? 75 миңге. Ушуну менен соңуна чыгарабыз эми. Сиздерге жаккан болсо класс деген белгини басасыздар.